Musacho yomo na nyomete. Nekera nyomete mukungu na bura botambo meto musacha gakunyomo mukungu banchaine. Gotatia tiba tige ntoke gocha kiaba. Ekero ba menyanira for some time. Okay. Bono kuba gendrete komenyamo umusacha ngwe tomale sana singe nchoko ene kinga kokorale kira kiria konyara familia ayeragire. Okay. Shaona sasa. Lakini musacho yo agakore mirimo gwetanie kerengo. Maite, no maite kasi ya mjengo? Ukipiga vizuri, ukirudi chumbani umeisha. Umechoka sana. Bone umusacho ya akabaga kurara eragocha egasi ya yoragera. Kararire gakitari kwemanya. Okay. Analala kabisa fofofo. Orara chitoro chimetaganda. Bona akabaga kurara inchireyo mukayo manyete ege ntongere kia muruse tisobo. Onyore ndagira njarenge sobo. Asale kuraraga ya. Na kirege ntongia lengaroro. Wana ni kitu kimoja tu kilimtoa kwao. Hakukipata. Okay. Mukungu akachiwake sabu. Akarora no. Tingo nyara komenye nchireye. Okay. Asenara ariko kore mirimo. Agateba no. Oikandu to muasi aso mumpano yomo. Ndore ko senangonye. Okay. Bokombo matekero bwa turi gukorigie tuba. Watielia. So agatebanga gose kwasa boyo tiereti. Orarimira. Oganye tu tierio. Idize idausabe tubo tieri. Gose ogenda okoreki. Origio botieriri. Oratumeka. Ochiere mugondo. Kisha baada ufanye nini? Urudishe sio? Yes. Ona akagenda akanyoro mungu anageta sibare ko kore mirimo agansa komokorere cheche kumbo mungu anayonda yararenge na bukombe bwa yere na atire tietu banenya akabata ichukua anga chembe langu ndio hilo. Okay. So mugondo akanyore nsembuye akanyoro mugondo nande buno orengo motobu mbwange koemeka. Okay. Unanipata? Bone genta akorete akabuta sayo Maito omonto ameniro bokerimo. Tarimo. Ometo boke. Yes. Ngakibo kero kwa amenire ngaki. Borobu ya kweli. Obwansu. Okay. Na igwate bano obwansu. No maito no obwansu. No amenerimo. Yarasi moirane. Okay. Wokonya gurusi bakechuberiere. Akabaga akoiranirira. Musacho yagacha akamanya. Okay. Kero musacho yamanya agachiko agatema kumubori ngaki gwakoraiga. Kamubori bono aki. Endagera kwanga ye gwakore gasi ngo nkwareta chichabatia ncengo gasiana no kunya koranda chichabati na koli chibwata maguta nejidengu no retete muina ekero chikabolete bo ngende mbole muina atwabeka okoragera ngoragerande ngakiota getembe. Mimi ni binadamu. Musacha akaligereri nse akamatebino aiwezekani. Mukungu akamatebino bono onye gwatebirete konyareka nabo. Igonda apologize ya magoso nkorete ekero kwa promise ringaki no tierio bukombe but dudu so isikuri igente kekere simple zengora sometimes kera abantu bagweta nenchirenga bune ine ndo muntu bakochigosoka uchigosaba makombe kuruo bande ndio communication watakire korro muntu ngorarara segas yes. Ameanza kukaa muntu utari kuisanikia mahitaji yao ngio tari koma type from the word go na ki ni manyitengo korore gasi enkongo ni manyete ngoro sore lakini inyorenga nyumba agaiga no bwata abantu abamba bwata mahitaji rago sine gasi yoko kiani yake oserinda nyego gwake gasi amatuko sabe wiki aka matuka 5 abere timuka okori gasi nyumba yani igongo no na etogotaka bukombe botu ngota bukombe botu nobody wants that. Actually lakini rende bagacha bakagamba umusacho urige kamokongera sana agakebu yani agakemera sobori tobonene lakini nacheta akamanya agachangamuka agatierio bukombe amagoso y'umusubati oya akorete no gotiga ikere bakasa guchigosaba bukombe bw'abandi. Yes. Erega ariko motabiriri kwaro rire wiki yemo yaitire wiki yakabere yaitire mangana tari kwanda buya motabi mapema mete mbiyo motabi gokorora tari gokora buno ko motabiro ri no chigosaba bukombe
At least nabo kwegeranga ngwatemete. Ekiseke libono gyachete gapunguse meremo akaenda akagore tubenya agacha gatieri ubukombe sasa kazi iko sawa sawa. Basi vile inafaa. Okay.